la socio nova familio estas bonfara organizo que funkcias en la urbo Goma, en la Respubliko Demokratia Kongo. Ĝia celo estas zorgi la infanoj kiu perdis siajn gepatrojn pro la intercivitana milito en nia lando, precipe en nia regiono. Ĝi estis fondita antaŭ kelkaj jaroj fare de lokaj aktivuloj de la Esperanto-movado, organizinte kursojn de Esperanto por infanoj. Ni rimarkis ke multaj el la lernantoj estas geofoj, kiuj fuĝinte el la hejmaj vilaĝoj pro milito nun loĝas en familioj en nia urbo kiu gastigas ilin. Do tiel ni ekstremis krei bonfaran asocion por helpi al ili. Ni pagas ilian edukadon en lernejoj kaj universitatoj, kaj laŭeble zorgas pri iliaj vivkondiĉoj. Plejparte tio estas veninto al nia Esperanto-kurso. Kiame ni vizitas ilin en la familioj ĉe kiuj ili loĝas, foje ni rakontas ankaŭ aliajn geofojn kiuj volas ĉeesti la kursojn. Do tiuj aldoniĝas al niaj edukatoj. Krom la jamaj prizorgataj de tempo al tempo venigas siajn konatulojn kiuj povas aliĝi. La edukatoj aĝas de 6 ĝis 20 jarojn. Certe, unuavice li strebas zorgi pri pli junaj. Tamen, ni intencas laŭeble helpi al ĉiuj ĝis kiam ili atingas aĝon de 25 jaroj. Laŭ niaj vizitoj al gastigantaj familioj, ni kalkulas pli ol 200 infanojn, kiuj momente bezonas helpon. Tamen, pro la stato de niaj financoj, ni povas nun subteni nur ĉirkaŭ 130 en la lernajaro 2020-2021. Feliĉe, homoj en nia lando demonstras solidarecon por kontraŭstari la kataklizmojn kiuj skuas nin jam longa tempo. Multe da geofoj trovas rifuĝejon en familioj de parencoj, kaj ne malmultaj familioj gastigas eĉ infanojn kiuj ne rilatas ilin. Bedaŭrinde, ankaŭ estante gastigantaj, la geofoj kutime spertas malfacilaĵojn, ĉar la familioj havas siajn proprajn gefilojn por prizorgi. Tial nia asocio strebas laŭeble helpi. Ĉiare ni subtenas la lernadon de 110 geofoj, el kiuj 60 frekventas bazajn lernejojn, 40 mezajn lernejojn kaj 20 universitatojn.
associo strebas trovi por ili lernejojn proksimajn al la lokoj kie ili loĝas. Vizitado de malproksime situantaj lernejoj ne estas preferinda pro multaj kialoj. Malbona situacio kun la klimeco, manko de rimedo pagi por pagi veturado en publika transporto, ofta trafika akcidento. Bedaŭrinde ni ankoraŭ ne havas eblon veturigi niajn edukatojn al la Esperanto-kurso. Do, ili devas memstare veni tien piedirante ĝis 2 aŭ 3 kilometrojn for. Por plimulto da ili, ni sukcesis aranĝi lernadon en privataj lernejoj, kie oni instruas se bonkvalite kaj en bona kondiĉo. Parto de ili tamen devas lerni en lernejojn ŝtataj, kie ili renkontas multajn problemojn. Pro manko de financoj, oni amasigas ĝis 100 homojn en sama ĉambro, kaj ne malofte okazas strikoj de instruistoj pro tio ke oni okrestas pagado de iliaj salajroj. Studoj objektoj kiujn oni instruas al ili estas kutimaj. Matematiko, geografio, historio kaj tiel plu. Koncerne lingvojn, ili studas la francan, kiu estas oficiala lingvo en nia lando, la anglan kaj ankaŭ la svahilan, kiu estas ilia gepatra lingvo kaj ankaŭ servas por integretan komunikado en granda parto de orienta kaj centra Afriko. Kvin niaj edukantoj jam studas en altaj lernejoj, kie ili ricevas kleron en tiaj fakoj kiel ekspluatado de ŝipaj motoroj, informadiko, financo kaj administrado. Unu junulino komencos studi en pedagogia alta lernejoj por fariĝi instruistino de la franca. General, ni celas per tio doni al ili nematerian kapitalon, kiu ni esperos povos helpi ilin en iliaj vivo. Unua celo, kiun servas la instruado de Esperanto, estas krei bazon por sukcesa lernado de iliaj lingvoj kiu ili bezonos. Kiel ni menciis supre, la swahila estas la gepatra lingvo de nia edukato, kaj ili parolas ĝin en ĉiutaga vivo. Nur en la lernejo, ili renkontiĝas kun la francan kaj la angla. Estas bone konate ke oni lernas fremda lingvo pli facile se antaŭ tio oni jam ekkoni alian. Esperanto havas logikan kaj bone kompreneblan strukturon. Multaj radikoj en ĝi estas komunaj kun la franca kaj la angla lingvoj. Do, la lernado de ĝi preparas nian edukaton al pli sukcesa ekposedo de tiuj. Krom la komunumo de Esperanto-parolanto nombras 100 miloj da homoj en multaj landoj. La kono de la lingvo ebligos la edukaton komuniki kun ĝiaj anoj kaj establi sociajn konatojn kiu povos montriĝi
utilaj por iliaj laboroj kaj aliaj aferoj. En nia tirkesto ni tenas serion da projektoj kiun ni celas realigi laŭeble. Unuavice, kio koncernas plibonigon de la vivkondiĉoj de niaj edukantoj. Multaj el ili nutriĝas nesufiĉe kaj pro tio eĉ fojfoje okazas ke ili endormiĝas dum la ĉeesto en nia Esperanto-kurso. Ili surhavas malnovajn vestaĵojn kaj eĉ ne ĉiam havenas. Do, unua celo kiun ni strebas realigi estas ke la edukantoj havu nutradon dum ili ĉeestas la kurson, kaj ke ni organizu popartan aĉeton de nutraĵon por provizadi ilin time. Nia ankaŭ celas popartan aĉetado de vestaĵon por ili, kaj se estos rimedo aĉeton de kelkaj kudromaŝinoj. Ni volas lernigi iun el niaj edukantoj uzi tiun por ke ili povu fari vestaĵojn por aliaj edukantoj. Concerne la transporta problemon menciita antaŭe, ni havas la ideon aĉeti buseton kiun ni uzos por veturigi la edukantojn al la kursejo. En alia tempo, ĝi povus servi kiel publika transporto kaj tio ebligus certajn enspezojn por la asocio. Kompreneble, ni ankaŭ planas daŭrigi la instruado de Esperanto al la edukantoj. Danka donacota projektilo, ni povos montri al la lernantojn filmojn kaj videojn en Esperanto sur granda ekrano. Nia ĉefa celo estas krei apartan ekimon por la edukanto, konstrui aŭ lui domon kie ili povus loĝi kaj kie ni povus krei por ili laŭeble plej bonajn kondiĉojn. Certe, tio estas malfacile realigebla, tamen ni esperas ke ni sukcesos tion fari. Mi salutas vin kaj ĝojas ke dank al la helpo de la teamo kiu laboras pri reta prezentado de la asocio, mi sukcesis komunikiĝi kun vi. Kiel vi jam scias, homoj en nia lando forte suferas pro la konsekvencoj de la longdaŭra intercivitana milito. Tamen, felice inter ili troviĝas multaj kiuj obstine laboras por krei estontecon por si mem kaj por la generacio kiu ni mem sekvos. Nun homoj tra la tuta mondo povos ekscii pri ĉi tiu aktiveco pli detale. Mi certas ke ĉi tiu scio estos paŝo al kunlaboro. Do, mi deziros al vi ĉion bonan kaj esperas ke mia agado rezulte de kiu vi nun aŭskultas aŭ legas min montros vojon al unuiĝo de tiuj kiuj strebas fari la mondon pli bona. Ja komune oni certe povos atingi komunajn celojn.